Caerdydd, sydd ar y brig cyn gema heddiw yn erbyn Abertawe sy'n drydydd. Mae Abertawe yn gwrth ymosod yn sydyn. Stacey John, pwy sydd efo hi? Chloe Chivers! Chloe Chivers! Symudiad hyfryd gan Stacey John a Chloe Chivers. Fysa chi wedi disgwyl iddi hi sgorio. Yr ergyd fodfeddu heibio'r postyn pella. Chivers dros y bêl. Chloe Chivers wedi'n ergydio ei hun yn taro'r trawst. Ac mae'r bêl wedi mynd i gefn yr hwyd gan gapten Abertawe, Jessica Williams. Dyna gôl gyntaf, Jessica Williams, tymor yma ac am amser i sgorio. 38 o funudau ar y cloc, a'r elyrch ar y blaen. Stacey John ar ymyl y cwrt Cosby. Ddim ar y targed. Yr ergyd yna dros y trawst. Lucy Finch mewn i hanner Caerdydd. Teitch Trivett o'i blaen ni. Teitch Trivett ar ymyl y cwrt Cosby'n cael y croesiad. Maisie Miller. Lily Billingham i mewn i hanner Abertawe. Michaela Cook ei hun yn y cwrt Cosby. Yr ergyd! Yn mynd o dan Amelia Hawkins. Michaela Cook. Mi sgoriodd hi wythnos dwytha yn rownd gynderfynol Cwpl Cymru. Mae di sgorio 2 gôl yn erbyn Abertawe leni yn barod. A hi sy'n unioni pethau yma i'r adargleision. Cook. A'r gic gornel mynd heibio i gefn yr hwyd. Michaela Cook yn syth o'r gic gornel yn cael ei hael ychydig funudau ar ôl cael ei chyntaf. Ac o fewn 10 munud yn yr ail hanner, mae Caerdydd ar y blaen o 2 gôl i 1. Eilish Mitchell yn lledr chwarae. Dewis mynd nôl at Finch lawr yr asgell chwith. Trivett. Trivett cael y croesiad sy'n cyrraedd Chivers. Chivers yn rheoli'n wych! A Chloe Chivers heibio'r postyn. Mi o na wiriad Chivers. Prif sgoriwr Abertawe tymor yma yn rheoli'n hyfryd yn y cwrt Cosby. Ellie Lake at Lauren Davis. Amy Long oedd yno, Caerdydd mewn meddiant. Lily Billingham at Cyrnoc, y 2 eilydd. Cyrnoc yn mynd lawr yn y cwrt Cosby. A mae Jordan Harmon wedi pwyntio at Ysmotyn yn syth. Mi sgoriodd Laura Cyrnoc, gicor Ysmotyn, nôl y mis Medi yn erbyn Abertawe. Ac mae'n methu! Laura Cyrnoc, prif sgoriwr Caerdydd, yn taro honna heibio'r postyn.